Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes i'r gwasanaeth. Mae'n hyfryd I gael eich cwmni chi eto yr wythnos hon. Diolch I chi gyd am ymuno ni. Croeso cynnes iawn. Dewch cant mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un y ger y llaw. Dewch plygwch ger ei fron, mewn dwfn farchedig frawr. Di bechod yw efe, lle saif mae'n sanctaidd le. Dewch cant mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un ger llaw. Dewch cant gogoniant Crist ei hun, ond cylch lewer ychan gryf. Felisga sanctaidd dan, mawr ei ysblander fryd. Brawachus yw ei nerth, breswylydd mawr y berth. Dewch cant gogoniant Crist ei hun, ond cylch lewer chan gryf. Dewch cant mae nerth yr arglwydd ior, yn symud yn ein plith. Daw un hiachau yn nawr, gweinyddau ras fel gwlyth. Fe glyw ein hegwan lef, trwy ffydd erban i'w chef. Dewch cant mae nerth yr arglwydd ior, yn symud yn ein plith. Peidiwch â gadael I ddim gynhyrfu eich calon. Credwch yn niw a chredwch yn ofinnau hefyd. Yn hufanhad y mae llawer o drigfannau. Pe na byddai felly a fyddwn ni wedi dweud wrthych fy mwyn yn mynd I baratoi lle chwi. Ac os a fy pharatoi lle chwi fydd o fy nôl, a'ch cymryd chwi ato fy hun, mwyn I chwithau fod lle rwy fi. Fi wyddoch y ffordd i'r lle rwy fi mynd. Ond meddai Thomas wrtho arglwydd ni wyddom I ble rwy ti'n mynd, sut y gallwn ni wybod y ffordd? Dywedodd Iesu wrtho, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad ond trwy o fi. Os ydych wedi fy adnabod I, byddwch yn adnabod y tad. Yn wir, yr ydych bellach yn ei adnabod ef ac wedi weld ef. Meddai Philip wrtho arglwydd, dangos I ni y tad a bydd hynny'n ddigon I ni. Atebodd Iesu ef, a wyf wedi bod gyda chwi cyhyd heb I ti fy adnabod, Philip. Mae'r sawl sydd wedi fy ngweld I, wedi gweld y tad. Oh
Mae'n siŵr eich bod chithau, fel bunnau o bryd i'w gilydd, wedi gorfod oedi wrth geisio darganfod y ffordd i rhywle a gofyn i rhywun arall am help i ddod o hyd i'r lle hwnnw. Gofyn i rhywun, a newch chi ddangos y ffordd i fi, i'r man y man os gwelwch yn dda. Neu falle bod rhywun wedi'n stopo ni ar hewl a wedi gofyn i ni ysgysodwch fi ond, odych chi'n gwybod le mae'r man hwn, allwch chi ddangos y ffordd i fi os gwelwch yn dda. Ac yn ni'n barod iawn i'n wneud hynny yn dyn ni. Cerwch lawr yr hewl, trowch i'r chwith, yn elwch am y dde, ac yn y blaen, ni'n barod iawn i ddangos y ffordd gobeithio, a phobl eraill yn barod i ddangos y ffordd i ni. Ond dangos y ffordd yn ni'n gwneud yn dyfe. Nid ni yw'r ffordd, i ni'n dangos y ffordd. Ond nid fel na ni'n meddwl am Iesu Grist. Fe ddwedodd Iesu mae ef yw'r ffordd. Mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nawr, sa rhywun arall yn dweud hynny amdano ei hun, mae'n sicr y bydden ni'n meddwl fod rhywbeth bach yn bod arno fe. Ond ni fel na ni'n meddwl am Iesu. I ni'n caniatáu Iesu ddweud hynny, ond i ni. I ni'n caniatáu Iesu ddweud, mae fi yw'r ffordd. A pham? Wel, oherwydd i ni'n gwybod yn dyfndiroedd eithaf ein bod, fe'n egwyddau'r cynwriad hwnnw wrth droed y groes, yn wir, mab Duw ydy hwn. A dyna'n wir yw hanfod geiriau'r adnod hon. Mae fi yw'r ffordd, y berthynas sydd rhwng y tad a'r mab, a rhwng y mab a'r tad. Ac i'r berthynas honno mae yna dair gwedd. Gynta i gyd, Iesu yw'r ffordd at y tad. Nid ffordd ymhlith ffyrdd at y tad yw Iesu. Iesu yw'r ffordd, ac nid ffordd yw thrafod yw'r ffordd hon, ond ffordd i'w cherdded. Ond beth yn union olygu wrth ddweud mae Iesu yw'r ffordd? A fe gawn ni ateb i'r cwestiwn hwnnw drwy ofyn cwestiwn arall, sef beth sydd yn ein rhwystro ni rhag dod at Dduw? Beth sydd yn stopo ni rhag dod at Dduw? Wel, rhyw bethau oedd i fewn i ni'n hunain, rhyw bethau sydd yn rhan yn gwneithuriad ni'n hunain sydd yn ein rhwystrod ni rhag cyrraedd Dduw. Ac un o'r pethau hynny ydy balchder. Balchder. A mae'n ei elfen fach o falchder yn perthyn i bob yr un ohono ni siwr o fod yn dosyn. Plant yr unfed ganrif ar 20 ydy ni gwell neu'r gwaith. Canrif yw hon lle ni wedi syni at i champau carlymus ym myd technoleg a chyfrifiadureg ac yn arbennig y byd digidol. A'r campau hynny wedi peri ambell i berson i herio awdurdod Duw. Campau sy'n peri i ni gyd bawb ohono ni i ganmor clodydd ein gilydd. Mae un awdur wedi mynd mor bell ag arall eirio un o'r salmau a dweud fel hyn, o ddyn mor ddaferchog yw denw ar yr holl ddeiar. Yr hwn o sodais dogoniant i'w chynefoedd, pan edrychaf ar dy ddarganfyddiadau, gwaith dy fysedd, yr awyrennau a wneithost, a'r bomiau o'r deiniaist, beth yw dyn i ti ei gofio, a mab Duw i ti feddwl amdano a'i barchu. Ond pen draw y dyrchafu hwn ar ddyn, ar bobl, fel y gwyddon ni'n dda, yw terfysg a dioddefiadau erchyll. Nid yw pobl heddi yn gweld bod eu pwysigrwydd yn gorffwys nid ganddo nhw eu hunain, ond yn eu perthynas â Duw. Nid oes neb yn barod i ddeall nad oes neb yn fawr, ond Duw ei hun. Symbol o'r balchder sydd yno ni, mae fi fawr yn dyfe. Pan fyddwn ni'n sgrifennu'n Saesneg ac yn cyfeirio ato ni'n hunain, byddwn ni'n defnyddio'r capital I. A pwy yn y byd a ddyfeisiodd y capital I yma? Pan ni'n sgrifennu'n Saesneg, mae'r capital I, neu pan ni'n teipio'n Saesneg, mae'r capital I yn ymddangos yn automatic. Ond chi'n gwybod beth, mae'r capital I yn arwydd yn dyfe, o'r my fi fawr yma. Yn arwydd o'r balchder yma sydd yno ni. A'r unig ateb i falchder dyn yw gostyngeidrwydd Crist a gostyngeidrwydd y croes. Os yw Duw i fyw yno ni, yr amod cyntaf yw bod rhaid i falchder falw arno ni. Ac felly os y'n ni'n dod at Dduw, mae'n rhaid i rhywbeth ddigwydd i'r capital I yn dose. Mae'n rhaid tynnu llinell ar ei thraws, mae'n rhaid croeshoelio y capital I. A phan fydd hynny'n digwydd,
y croeshoelio hwnnw'n digwydd, y marw ei hunan, fyddwn ni wedyn ar y ffordd at y tad. Martin Luther, y diwygio'r Protestanaeth, wedodd, creodd Duw y byd allan o ddim, ac oni fyddwn ni yn ddim, ni all Duw wneud dim ohono ni. O groes a gwyd fy mhen yn awr, mi fwriaf falchder foes i'r llawr, croeshoelio y capital ail, a chael gwared o'r balchder. Yn ail, Iesu yw'r gwirionedd am y tad. Wel, dyna ni, mae lot o syniadau yn dos gyda ni am Dduw. Ond dim ond un gwirionedd sy, a Iesu a ddywedodd, my fi yw'r gwirionedd. Fe ofynnodd rhyw fachgen fach i'w dad am bapur a ffensir rhyw ddwyrnod oedd eisiau tynnu llun Duw. A meddai dad wrtho fe, wel gryndo nawr os neb yn gwybod siwt un yw Duw, os neb yn gwybod siwt mae Duw yn edrych. A meddai'r crwt bach, wel, pan bydda i wedi tynnu llun, fydd pawb yn gwybod wedyn. A dyna chi ddiwynydd bach dogmatic yn dywe. Ond synwn ni ddim nad oedd y plentyn yn un clefer a medrus iawn, ond pa mor fedrus bynnag oedd e, fedre fe ddim tynnu llun Duw. Cyn Iesu bu'r proffwydi yn ceisio portreadu Duw. Amos yn tynnu llun o'i gyfiawnder, Hosea o'i gariad, Eseia o'i sancteiddrwydd, ond roedd llen yn cuddio disgleirdeb i wyneb yn doedd. Ond rhwygwyd y llen ym mherson yr arglwydd Iesu. Yn Iesu Grist tynnwyd y llun o Dduw, ac ar ganfas i berson, nid oes yr un brecheun a marc mas o le. Darlledu Duw a wnaeth y proffwydi, teledu Duw a wnaeth Iesu Grist. Ar hwn yn gwelodd i a welodd y tad, meddai Iesu. Ac os ydyn am wybod y gwirionedd am Dduw, dim ond eisiau edrych ar Iesu sydd angen, arlunydd y Duw anweledig. Gwirionedd sydd yn cael ei ddatguddio i ni yw'r gwirionedd am Dduw. Tynnwyd y gorchydd yn ôl oddi ar ei llygaid, fel y gallwn ni weld yn glir, ac orwyd y llenni mwyn gadael y goleuni mewn. Tynnu'r llenni yn ôl arno ei hun a wnaeth Duw y mywyd Iesu. Tynnu'r llen yn ôl a dangos ei hun i ni yn ei fab. Yn Iesu, ac yn Iesu yn unig, y cawn ni weld holl ogoniant Duw yn llawn. Yr un am gwelodd i, a welodd y tad. Ac yn drydydd, Iesu yw'r bywyd sydd yn y tad hefyd. Yn wir, un o ddeheuadau pobl heddi yw'r deheuad am fywyd. Ni gyd isio byw yndyn ni. Fi'n cofio cael yng nghyflwyno i'r ddrama gan T.S. Eliot, Murder in the Cathedral, lladd wrth yr allol pan o'n i yn yr ysgol. Ac yn y ddrama honno, mae'r awdur yn rhoi mynegiant i'r rhwystredigaeth mae pobl yn teimlo heddi. A dyma chi ddyfyniad o'r ddrama honno. We have gone on living and partly living. Byw a hanner byw. Ond dyw hynny ddim yn ddigon yn dyw, achos nid cael ein creu, nid cael ein galw i hanner byw yn ei di gwneud. I ni gyd moyn bywyd, i ni moyn bywyd yn ei gyflawnder. Nig yw hanner bywyd. I ni gyd moyn byw bywyd i'r eithaf heddi. Ond beth yw byw i bobl heddi, dwedwch? Beth yw byw? Man Griffiths yn deheu am fywyd o sancteiddio, sanctaidd enw pur fy niw. Mae dyfnallt wedyn yn ei emyn yn dweud, mae o'n deheu am fyw a byw i ti. Dy fynwes yw fy nghartre i, dragwyddol dad, cliw fy nghri, fy ngweddi fyth yr wyf am fyw. Ond beth yw byw i bobl heddi? Sa chi'n stopo rhywun ar hewl nawr ac yn gofyn iddyn nhw, beth yw byw i chi heddi? Beth byddai hymateb nhw? Sa ni'n gofyn nawr i un o'n plant ni'n pobl ifanc ni, beth yw byw i chi heddi? Beth byddai hymateb nhw? I rai, byw yw arian, gymblo ac ennill y loteri cenedlaethol. A marwolaeth wedyn yn gadael y cwbl lot ar ôl. I eraill falle byw yw enwogrwydd. Marwolaeth wedyn byddai cael eich anghofio'n llwyr. I rai byw yw pwer ac awdurdod, a marw wedyn yw colli'r cwbl. Ond meddai'r apostol Paul, i mi, Crist yw byw, ac elw yw marwolaeth.
Unig amcan Iesu Grist yn dod i'r byd oedd cynnig bywyd i ni. A roedd wedi dod mwyn i chi gael bywyd a'i gael yn ei holl gyflawnder, medde fe. A beth yw'r bywyd hwn? Ond bywyd o ddiwrth Dduw. Bywyd gyda Duw, bywyd yn Duw. Bywyd mewn perthynas â Duw. A heb y berthynas honno, o fer yw bob dim arall. Mi roedd gen y pregethwr enwog Spurgeon. Mi roedd gyda fe stori am un o'i gyd wenidogion yn galw yng nghartre hen wraig dlawd a swm o arian iddi i'w helpu dar ei rent. Ac fe gurodd i wrth y drwst 2 waith heb gael ateb. A phan soniodd Spurgeon yn ddiweddarach wrth y wraig am ei ymweliad, fe ddywedodd hithe i bod i gartre ar y pryd, a'i fod i wedi clywed rhywun yn cnoco'r drws, ond i bod i'n ofni ateb, rhag ofn mae'r dyn casglu rent oedd yno. Tybed ai felly yw'n amharodrwydd nynne i ymateb mewn llawenydd ac ufuddod i guriadau Duw. Odi ni falle'n tybio bod Duw yn hawlio oddi wrtho ni? Cofiwch mae Duw yn hawlio, ond Duw ddim yn hawlio yn gynta. Cynnig mae'n gwneud yn cynta. Cynnig i ni y rodd fwyaf posibl, sef i fywyd ef ei hun. Gallwn ni wrthod i rodd, wrth gwrs, ond yn ein paradrwydd i'w dderbyn. A chaniatau yw'r hwn sy'n curo wneud i gartref yn ein calonau ni, a phrydferthu'n calon air a sisef. Yno gorffwys nid yn unig ein gobaith, ond hefyd ein mawredd. Un cais y geisiaf arglwydd glân, un cais yn unig sy'n fy nghan. O Iesu byw, dy fywyd di, fo'n fywyd yn fy mywyd di. Yr Iesu a ddywedodd, my fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd, ac fe ddywedwn ni ar dderchog. Ac amen.
Gweddïwn. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd. Diolchwn i ti arglwydd yn bob profiad ar uchel. Pob bendith a phob gweledigaeth a ddaw i ni o gerdded ffordd yr efengil. Diolch i ti fod y ffordd hon yn arwain o dywyllwch i oleuni, o dristwch i lawenydd, o ganol byd i ganol nef. Diolch i ti mae'r rhai a'n tywysodd i adnabod Iesu ac yn dysgodd mae ef yw'r ffordd ac bod y ffordd honno'n werth i cherdded. Diolch i ti am bopeth o ddysgwn am y ffordd hon yn y Beibl yn efosiwn ar oesau, a diolch i ti am dy gwmni di ar ein taith. Pan yw'r llwybr yn droellog, yr hun yn anffafriol a'r teithio'n anodd, yr wyt ti yn erth ac yn arweinydd i ni. Pan yw'n calonnau'n drist, yr wyt ti wrth law i'n cynnal yn calonogi. Pan grwydrwn o ddiar dy lwybrau, yr wyt ti yn ein tywys yn ôl ato dy hun. Gweddiwn dros bawb sy'n cerdded ffordd yr efengil. Gweddiwn dros blant a phobl ifanc sy'n cychwyn ar y daith. Helpa nhw i ganfod llwybr y bywyd a phlanna awydd ynddynt i ddilyn di. Gweddiwn dros yr rhai sydd wedi cyrraedd carreg fwylltir bwysig ar y ffordd. Yn cychwyn ar waith ei bywyd, neu'n priodi a sefydlu cartreu hunain, neu'n mentro i gylch newydd, neu wlad ddiethyr. Helpa nhw i lynu wrth y pethau gorau, a chadw i ffydd yn fyw. Gweddiwn dros y profiadol a'r eiddfed, a rhai fi'n cerdded y ffordd ers blynyddoedd. Bydd gyda hwy pan fydd hi'n nerth yn pallu, a'r hwy ddi'n sicrwydd, dy fod gyda hwy, hyd y diwedd, a thrwy'r diwedd, i gychwyn newydd yn dy gwmni a tholeini di. Gweddiwn dros bawb sydd yn cael y daith yn anodd ar hyn o bryd, oherwydd afiechyd a gwendid corff, rhai oherwydd i selder ysbryd a phryder meddwl, rhai oherwydd amheuon ac ansicrwydd, estyn dy law i'w codi fyny, a nertha i camre ymlaen. A fan ddaw diwedd y daith, na foed i neb oedd blant fod ar goll, ond tywys ni oll adref yn ddiogel i'th bresenoldeb di dy hun. Gofyn nhw'n hyn yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwareddwr. Yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd. Sancteiddiau'r denw. Deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn yna i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni eto Sul hwn. Fyddwn ni yma eto'r wythnos nesaf ac mae'n groeso i chi ymuno ni. Tan hynny, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.